mu rainy season actually to developing a new fungal infection. To developing a new dandruff. So what does that mean? Kitegeeza nti maybe you need clarifying shampoos. Kati ngono shampoo. Sulfate free. Okay. Alimu moisture. Tagenda enviri already zitobe amazzi gazitobezza oba ganku oba gaki oba weather, so you need to wash regularly. And because you're washing regularly, you're not making sure nti temuli sulfate. But sulfate is a compound that removes that quickly. But our hair is fragile. If you subject it to harsh shampoos, zigenda fuuka nafu. Edda twalina zi shampoos ze baatukoleranga awo nga tuufu omala okunaaza enviri engalo ng'olaba zikakanyala. That's true. Nga zikakanyala. Nga zikakanyala. Oba omuntu bw'agenda okukala. Nga zirimu n'ebirayini. Those were effects of the shampoo. Shampoos ezirimu sulfate. Sulfate is not bad, but it has its enough functionalities zaazo nti erongoosa. Era gwe bateeka mu liquid soaps, gwe bateeka mu sabbuuni waffe ow'ekitole, depending on the percentages and ratios kye baagala okukola. So that's why omuntu kyekyo tugamba nti tulina okwongeramu ebirungo. Bwebanga gye bateeka ne mu liquid soap, means bwe tunaazamu byonna biviiramu ddala. Kati kiba kitegeeza you need a lot of moisturizers. Ate ne bagamba ffe tetulina budde, nze nkola living nve wano. Kati enviiri ne zitakula. Gamba n'obeerawo nga weebuuza. But the problem is not doing the right thing. At times we also tell these people that bwebanga enkuba ekubye genda mu dryer, wakiri genda blow drying osasula ebitaano. Does that work? Oba obeera olina okunaabako enkuba neera? Kati kisinziira enkuba kati bwekuba ng'omaze omwezi gumu tonaaba mu nviiri ate n'ogenda n'okaza bukaza. Of course the wetness ojja kuba ogisolvinze, but the dirt there ojja kubeeramu. Ojja sigala nga weekuba, ojja sigala nga omutwe guwunya. So shampoos nga zino, anti-dandruff creams ng'ezo, natural oils nga zino, castor, rosemary. Biyamba to lift that. To lift that. So when it lifts that, then so I put it in to just lift that. Kiyamba okugyamu kuba kati enviiri